Pa chikumbuso cha achilima anthu osiyanasiyana anayankhula. Mmodzi mwa iwo amene anayankhula ndi Queen Patricia Kaliati, munthu amene analankhula mopanda mantha, munthu amene analankhula mopanda mantha kuyankhula kuti chilima mzimu wake uzabweza. Walankhula zinthu zambiri kuyankhula kuti boma likudziwapo kanthu pa zinthu zimene zinachitika. Bwanji sanabwere ku Nsipe, bwanji sanabwere ku Nchewu. Tamveserani zonse zimene wayankhula Patricia Kaliati. Osaoba, osatoba. Takulandirani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Chonde chitani subscribe. Ine lero ndithokoza kuti sinafune kuti ndiyankhule chifukwa ndi siku losangalalira moyo wa Dr. Saulo Chilima, komanso ndi siku lachisoni kwambiri. Anzathu achikangawa inu a forest tikupempheni mupite mukamange amene aja chifukwa adula mitengo yonse imene amati kumene kuja kwa Khwitibana Chilima sakuoneka, palibe pene paliponse pamene tingampeze Chilima. Lero amati kwa Khwimina kuja mdima sukuoneka, Chilima sakuoneka. Lero alipoera kupanga mapemphero ompepesa Chilima, mbwere mupepesa nduyu wagona kunoyi. Ngati mukufuna kuti Mulungu akumvereni mubwere muzampepese baja, otherwise forget about it. Komanso tipemphe pano anzathu aku Nchisi, anzathu aku Kasungu, anzathu aku Lilongwe, anzathu aku Mangochi, anzathu aku Cholo. There's no way Chilima amafuna mwenyeyo koma analolera kuti aphe maboma onse amene ali malayi muno chifukwa cha Dr. Saulo Chilima. Asananene kuti ayi ngati ali mwambiri mutengemo asiyeni amene ndi Malawi anativotera iwo. Tikupemphera anthu aku Kasungu never even vote for Chikangawa. Anthu aku Lilongwe never even vote for Chikangawa. Anthu aku Mangochi never. Anthu aku Nchisi never. Anthu aku Cholo never. And the whole country never and never again. Chifukwa chani tikuti musavotereso? Wani sanaone ana anu amene akanatukula madera amene iwo akuchokera. Sanaone mavuto amene munakumana kuwaphunzitsana amenewo. Sanaone kuti ena anapitaso ngakhale aloyembekezera ndikuti anapita ndi mizimu ingati. Sanaone mmene anavutikira kuti anthu amene wakhale pa mpando. Ena ni manifesto omwe Chikangawa analibe, amayendera zala 5 ndikumamuuza Mulungu kuti ndili zala 5 ngati pokwalenga Mulungu sanadziwa kuti ndi zala 5. Anaendera manifesto a UTM. Kuendera manifesto a UTM lero Chikangawa ndikalowa kuti ndege imuphe Chilima, iwo ndikumagona ndikumakanena kuti mutipase maripoti after 4 years and after 4 hours chifukwa cha statement imene leyo Mulungu akulangeni. No matter how long it will take, leave it or take it, that statement is going to follow you. Muntu sangamwalire pa ngozi ngakhale ngozi ya ndege ya galimoto ya njinga yakapalasa eni. Apolisi munthu akapanga ngozi ya njinga yakapalasa amathamangira pombo within 10 minutes. Koma ndege kukagwa ndikukane kuti mutipase report after 4 hours. Munthu akuthatha ndi imfa. Vice President wa dziko la Malawi akanakhala amkhwazu ngati ifeyo chabwino. Koma Vice President wa dziko la Malawi amene anazichepesa navomera mauthenga ochokera kwa azibusa, navomera mauthenga ochokera kwa anthu andale kuti tazichepese. Achilima munazichepesa, chifukwa chozichepesa kwanu tikupempha kuti awawa nawo mukasise pamwamba pamene pakhala. Chilima anapita pene paliponse mpaka na kumwazisi uko kumene kulibe nsewu, kulibe mpaka na lero. Ndikumakuvutika ndi magalimoto kuti akwera mtunda akavutule mavoti, apereke voti kwa munthu amene sayamika. Chilima anavutika kuyenda misewu yosalongosoka kuphalombe uko ni miyala kumagendera kufuna kufa ni sewu omwe kulibenso mpaka na siku la lero. Chilima anavutika mpaka na kumachinga kumavutika chifukwa cha voti. Lero kukafa ngati galo. ndipo pa Malaya
anapita nali Chilima. Ena samango yankhulira mphuno zonena zosamveka amene amayankhula anali Dr. South Chilima. Lero Chilima wafa ngati galu. Ambuye chingakusangalaseni bwanji kuti mwana wanu amene anazichepesa nkumana kuti ati uyu ndi mwana ali ndi zaka zina zokuti alamule apitepo akulu kuti akafe ngati chonje mukalolereso anthu amene kuti akakhaleso pa mpando kawiri. Mulungu zingakusangalaseni bwanji kuti amene wawa akakhaleso pamenepo atawononga miyoyo ya anthu osachimwa. Ambuye lero tabwera pamaso panu pamene tikukumbukirira moyo wake wa Dr. South Chilima, munthu ozichepesa, munthu osaona osasamba, munthu oseka ndi wina aliyense. Ukupemphani kuti inuyo musogole ife tikusatireni. Musogole Mulungu mukachose pa mpando amenewo. Musogole Mulungu olongo nena okakuti asiya chifukwa ngati akukhala pakhonde ndikusamapita ku misonkhano chimwalire cha Dr. South Chilima palibe wina aliyense amene ali kuchikangawawo amene anazayima kuti let's stand for a minute of silence for the honor of Dr. South. Nobody. Lero kuchikangawa mukapangako chani muli via mukapangako chani? Anthu amadusa momuja ndikumapita ndikumakavina Mulungu ndikuwalenga ndi mvula kunzuzu kukana kuti tabwererani mukaone pamene panagona ng'ono wanu sanapiteko. Lero chaka chatha akuti achifrati ndipo sanapiteso pamalopo akupita kumbali pamalopo mukuopapo chani? I think you are fearing of the ghosts which are following you. Please, the souls of these 9 innocent people, they will keep haunting you. You never sleep on earth. You never sleep in your own beds, the good beds which you have. You never have good sleep. You'll be having nightmares each and every day. Chifukwa cha ntchito ya Chilima imene anagwira, asogolere amipingo onse tithandizeni. Mutithandize kuti mavuto amene wawo tili nawo pa mpando wawo achokepo. Pajatu tinkati Chilima ngati salola akhawozikonda koma Chilima anagonja ndipo ifeyo tindiza mbiri zokuti tinene kamutisate tinene pajatu kamutikwirira muchenga koma chibangira chokha chizatuluka muzaziwa kuti ogwira ntchito aja ndi awali apawo. Lero chibangira cha Chilima ndicho chili apocho, mbendera imene anayima nawo Chilima ndiyo ili apoyo. Ambuye tikupempheni mukamchose Chilima mmene muja akathane nawo anthu amene aja. Munyamule mzimu wake wa Chilima akatanthende anthu amene aja. Ngati munali anthu munakabwera pano mukanaonesa innocence yanu kuti muoneke ngati ife sitikudziwa, but we know and we know what you are doing. We cannot be here for nothing. We cannot be here for nothing. Ambuye ngati awo amadaba kupembeza ninuyo tikufuna ukulu wanu uoneke kuyambira lero tikamafika pa 17 inu titakuona nidundi ndi Mulungu azatheka bwanji. Titokoze chifukwa mwina mukanatisatira kuno mukanangochoka chawerere ngati mupita kokayimirira uli ulendo. Ndipo tikupempheni kunonso musazabwereso iyayi kumanda kuno. Siku lobwera linali la lero. Ndiye musazabwereso chifukwa ulemu wonse timana paja kuti John Chilembwe timapita kwawo ku PIM. Sitimapita kumene anagwiridwa kuchita kumulanje kupalombe kakutika koma timapita ku Chilembwe. Tikanakondweraso kuti ngati anakhala kuti anthu munaberekedwa bwino mukanabweranso kuno muzalemekeze mzimu wa Chilima. Kwa mwapitanonso pano kukanyambita ndalama za anthu osauka, mwapita ukoko kumakanamiza kumakavina zanu kumeneko mukuti mukulira Chilima wagona kuno. Sana gone kuchikangawa munancho sako kumene kuja ngati kwasala kumeneko ni mboni zathu zimene ananena Ambuye kuti uli mitengo Mulungu ali kumeneko. Lero mwagumula mitengo yonse ija aya inuyo musiyasa kulanda anthu makala kuyambira lero. Ngati mutayamba kulandira makala mutazilanda makala odula anthu mitengo ayambe kukumangani inuyo chifanda mene mwaononga mitengo kuchikangawa chifukwa kuchikangawa kunali tengo lalikulu losaoneka. Anthu anamusakasaka Chilima sanaoneke chifukwa cha mitengo imene inali kumeneko, chifukwa cha mdima umene unali
lelolo mulipoera ndikufunsa kuti mitengo ija yapita kuti. Amene munantuma kuti akadule mitengo ni ndani? Nanga munantuma kuti akadule mitengo chifukwa chani? Poti malesa anthu kudula mitengo ya chilengedwe. Chifukwa chani mwalola anthu adule mitengo osamanga, mukumamanga anthu opanda makabudula ngoyenda, opanda chilichonse kumalanda njinga ndi sapato, alibe china chilichonse chifukwa kuti atenga khala thumba limodzi afuna akaphikire, chifukwa magesi kumadera kukulibe. Ndi akuphikira makalawo ndi mukumalanda, koma inuyo mwadula mitengo chikangawa yonse kusakasaka kuti mpangepo nsonkhano m'malo mosakasaka Chilima amene anamwalira kumeneko. Ambuye akachite nanu. Amalawi nonse amene tili pano simusowaso kuuzidwa chifukwa chakuti m'mimba mulibe kanthu chimenecho ndi chithandizo chona kuti amene alipo osakuthandizani. Chifukwa chakuti mukusowa school fees yolipira nanu ndi chizindikiro chokuti amene wasakuthandizani. Chifukwa chona kuti mulibe magesi manyumba mwanu, kulibe madzi, komanso chifukwa chona kuti ngakhale ndi ngongole zomwe simunalandire. Komanso chifukwa chona kuti ngakhale masukulu omwe ndi zina lomwe ndi holiday yomwe mpasa Chilima sana mpase kusoza kuti anthu ndoyipa. Ambuye akudaliseni mukasankhe chisankho choyenerera. Lucius Banda the Junior Mabala akuwawabe. Sikuti ife takhululuka amene munayimbira mu nyimbomo, ife sinakhululuke koma mudziwe kuti Mabala akutitanibe akutiwawa. Inuyo misonkhano yanu mukangopangira mulilongwe mudowa munchisimu monse musimapanga mmadalira Chilima. Chilima president wathu opuma mupume mumtendere. Koma pamene mukupuma mumtendere mutikumbukire ife Amalawi, ndipo ifeyo tingokupemphani inuyo nkhondo imeneyi mukamenye ndinu. Mulungu akusogolereni mzimu wanu pamene mukupumula kuti mukatimenyere nkhondo iyi. Ngakhale kuti ena abweresa mashine obera Achilima tiyeni amene mukuwaphwasule ni mphamvu za mzimu woyera zikafe zisakagwira ntchito, anthu akavote mwamtendere, mashine amene wa afe ndithu asagwire ntchito. Ngati kuli magesi aononge mashine amene wa anthu avote mwamtendere, awerenge manyo owina pezeke anyamata chowina ndamene ali apawo. Ino amene muli kuchikangawa tibangwa tikusazikeni, tiyeni muyende mwamtendere, tizikakumana m'machalichi, tizikakumana kuchikangawa gongo kodula mitengo chifukwa Mulungu akutumizaniso ngongo. Ambuye udaliseni. Lucius Banda the Junior, please.